Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша дырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: Омар Бегәуа ирҿиамҭа ду ижәлар рызнагаразы, ашәҟәыҩҩы, аҭҵааҩы Маҳинур Папԥҳаи Аԥсуа ҭҵаарадырратә институт аҵарауааи русеицура. Еиуеиԥшым асахьаҭыхцәа еидызкылаз апроект: Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥган арт-пленер иалахәыз арҿиаҩцәа русумҭақәа рцәыргақәҵа. Илашу, илахҿыху ақәыԥшцәа рҟазара: Гагратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысит Бзыԥтәи ашкол хәыҷқәа ртеатртә студиа аспектакль ҿыц дырбара. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжь» аҿы. Раԥхьаӡа акәны сынтәа Аԥсны еиҿкаан жәларбжьаратәи асахьаҭыхцәа еидызкыло арт-пленер. Сынтәа ари апроект иҟанаҵеит раԥхьатәи ашьаҿа. Хәымш имҩаԥысуаз асахьаҭыхцәа еидызкыло арт-пленер иалахәын еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи 50-ҩык арҿиаҩцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳәаанырцәынтәи иааз астудентцәеи апрофессорцәеи. Апроект ахыркәшамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы имҩаԥысит арт-пленер иалахәыз русумҭақәа рцәыргақәҵа. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матуаԥҳа. Аҳәаанырцә инхо асахьаҭыхыҩцәеи арҿиаҩцәеи еидызкыло арт-пленер аиҿкаара аидеиа цәырҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿы. Еиҿкааны арт-пленерқәа иахьа адунеи аҿы ишыҟарҵо еиԥш, ишақәнаго аположение ҳәа изышьҭоу иҩны егьин иҟаҵоуп, избанзар ари есышықәсатәи арт-пленерхоит, Аԥсны имҩаԥаҳго ҳалагоит абри ашықәс инаркны. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуаз арт-пленер ҳиааира ду 20 шықәса ахыҵра иазкын. Ҳџьынџьтәылатә еибашьраан 18-ҩык асахьаҭыхыҩцәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, рҩызцәа ргәалашәара иазыркит ари апроект аиҿкааҩцәа. Асахьаҭыхыҩцәа ахатәрақәеи аҿарацәеи злахәыз арт-пленер аидеиа атәы ҳаиҿцәажәараҿы дазааҭгылеит уи аиҿкааҩ Нугзар Логәуа. Ари адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҳәынҭқарра дуқәа имҩаԥыргоит. Зегь раԥхьа хықәкыс иамоу аԥсуа милаҭ ҟазара, профессионалтә ҟазара, аӡыргара, ахара, абрахь анҭыҵгьы ирылаҳарҵәартә еиԥш аҟаҵара. Уи азыҳәаны ҳаргьы арахь џьоукы ааҳаԥхьалароуп, аус еицаҳаулароуп, ҳа ҳколлегацәа, ҳҩызцәа, убриоуп хықәкыс зегь раԥхьаӡа иамоу. Нас наҟ-наҟ игылоу аҿар даара ирзеиӷьуп, избанзар аԥышәа змоу асахьаҭыхыҩцәа ирылагыланы аус руеит, ус иагьыҟалеит сынтәатәи ҳарт-пленер аҿы. Са сгәы иаанагоит, абриоуп зегь раԥхьа хықәкыс иамоу. Аҿар рааӡара, аԥышәа еимдара, аҿаргьы аиҳабацәагьы зегьы ҳусеицура, ҳара ҳмилаҭ ҟазара аӡыргара иаахҵәаны иуҳәозар. Арҭ амшқәа рзы Аԥснытәи арҿиаҩцәа аус рыцыруан апроект зҽалазырхәыц арахь ааԥхьара змаз Краснодартәи аҳәынҭқарратә университет акультуреи аҟазареи арҵаҩцәеи астудентцәеи. Урҭ рыбжьара иҟан еицырдыруа апрофессорцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Иҟан иара убас Нхыҵи Аахыҵи Уаԥстәыла аҩ-республика рырҿиаҩцәеи рыстудентцәеи. Иара убас рҽаладырхәит Новосибирсктәи аҟазареи архитектуреи ринститут апрофессорцәа, Чувашиатәи аҟазаратә арҵаҩратә институт. Ари апроект иалагӡаны Аԥсны иаҭаан иҟан 35-ҩык арҿиаҩцәа. Арт-пленер иалахәыз арҿиаҩцәа русеицура иаанарԥшит алҵшәа бзиақәа уҳәар алшоит, араҟа апроект аҵыхәтәантәи амш азы имҩаԥгаз ацәыргақәҵа уанахәаԥшуаз. Апроект иалахәын 50-ҩык асахьаҭыхцәа, ирзаԥҵәаз амшқәа ирылагӡаны иҭырхыз асахьақәа рацәан, ацәыргақәҵахь инаган 200 усумҭа. Урҭ зегьы дара авторцәа иалырхыз роуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә институт аушьҭымҭа Екатерина Гуськова апроект азҿлымҳара ду лнаҭеит, уи лыӡбеит лҽалалырхәырцгьы. Лусумҭақәа жәба цәырган уи аҽны. Я являюсь выпускницей изобразительного искусства, кафедры изобразительного искусства АГУ. Я поддерживаю связи с кафедрой, вот, и узнав о таком арт-пленэре, я сразу же откликнулась, вот, и решила принять участие. То есть это очень интересно, это знакомство с новыми людьми, с новыми творческими людьми, вот, ещё один опыт. То есть это плюс большой для творческого человека. Фусумҭак цәырылгеит уи аҽны аҳәынҭқарратә университет асахьаҭыхратә кафедраҿы аҵара зҵо астудентка Аида Аџьԥҳа. Краснодартәи астудентцәеи ҳареи ҳаицны ҳаицҭыхон абри апленер, хәымш рыҩныҵҟа иҟаҳҵаз аусумҭақәа роуп ицәырнаҳгаз. Даара исгәаԥхеит, ҳаԥхьаҟагьы иҵегь абас еиԥш иҟоу апленерқәа мҩаԥгалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ҳа ҳзыҳәан даара акраҵанакуеит, ҳара аԥышәа ду ҳанаҭеит, нас ҳаԥхьаҟагьы ҳхы иаҳархәап ҳәа ҳгәы иаанагоит адыррақәа иҳауз абри апленер аҿы. Хымԥада, ари ҵак ду амоуп арт-пленер иалахәыз зегьы рзы, еиҳарак астудентцәа рзы, лҳәеит ҳаиҿцәажәараҿы ацәыргақәҵа иахәаԥшырц арахь имҩахыҵыз ауниверситет арҵаҩы Цира Габниаԥҳа. Ауаҩы ианакәызаалакгьы, еиҳараӡакгьы нас асахьаҭыхҩы, да, аҿыханҵа знапы алаку, уи хымԥада иара адоуҳа ихатәы доуҳа дуӡӡа имоуп, аха ус егьа иҟазаргьы, абри ашәҟәы зыҩуа ашәҟәыҩҩы аԥхьаҩ данимам, иара иҟазара арҿиара ицәыуадаҩхоит, егьа адоуҳа еиҳаракызаргьы. Убри аҟнытә убри иаҩызоуп ари аҟазараҿгьы знапы алаку ахәыҷқәа абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рҿы иҵегьы ирызҳауа иҟалоит, хымԥада. Насгьы Аԥсны анҭыҵгьы ара иаҳбоит иҟоу ацәыргақәҵаҿы ишыҟоу, уаҟа иҟоу аҿыцрақәа, уаҟа иҟоу ахырхарҭақәа, урҭ ирҿырԥшны, нас дара рҟазарагьы ахәшьара аҭара иаҳа ирзымариахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара реизҳараҿгьы, иаҳҳәап, араҟа иаҳбоит абра аџьаԥҳа хәыҷы, Аџьба, лусумҭа сгәаԥхан, вот аԥшшәҟәқәа рхархәашьоума, акварель аус адулара имариам ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥштәқәа реилазаароума, дара реиҿыбаашьоума, изызҳауа ахәыҷқәа ҳамоуп, иубоит, уигьы угәы ҭызго усуп. Убри угәы иҵегьы реизҳараҿы абри еиԥш иҟоу аиԥыларақәа уама аҵанакуеит. Хәымш имҩаԥысуаз арҿиаҩцәа еимаздо арт-пленер хыркәшан жьҭаара 16 рзы. Уи мҩаԥысит алҵшәа бзиақәа аманы. Аԥсуа культуреи амилаҭҭҵаарадырреи рзы аҵак ду змоу хҭысны иҟалеит ааигәа ҳа ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысыз еицырдыруа ҳџьынџьуаҩ, апоет, аҭоурыхҭҵааҩ, афольклорист, аҵарауаҩ ду Омар Бегәа иҩны амузеи аартра. Уи далахәын ҷыдала Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаҩ, Омар Бегәа ирҿиара аҭҵааҩы, 35 шықәса аҵарауаҩ ду аус ицызуаз, хыԥхьаӡара рацәала иҩымҭақәа ақьаад ашҟа ииазгаз ашәҟәыҩҩы аиҭагаҩ Маҳинур Папԥҳа. Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаҩ сынтәа Аԥсныҟа лаара даҽа хықәкыкгьы аман. Арҭ амшқәа зегьы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысуеит Маҳинур Папԥҳаи Омар Бегәа ирҿиара акьыԥхь азырхиара знапы алаку, аҵарауаҩ Емма Кьылԥҳа напхгара зылҭо гәыԥҩык абызшәадырҩцәа русеицура. Светлана Кәырсаиаԥҳа дрыҿцәажәеит Омар Бегәа ду ихаҭара еиднакылаз аҵарауаа. Мызкы ҵуеит шәа абра аус шәуеижьҭеи, аус еицыжәуеит. Абри шәусура хықәкыс иамоу, шәызҿыҵәҟьоу иахьа иалҵраны, нас абриоуп ҳазлацәажәо, иахьатәи ҳдырраҭара убриоуп изызку. Убри азыҳәан зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас, сзызҵаарц исҭахыз, ари раԥхьатәи шәусеицуроума шәара? Раԥхьатәи акәӡам, аха ас ҳааидтәаланы ҳусеицура иахьа уажәраанӡа ас аамҭа иалҵуамызт, аамҭа ҳамамызт, аха ҳара акыр шықәса ҵуеит, сара аматериалқәа роригиналқәа ԥыҭҩык са сҿы иааныжьны акопиақәа ҭыхны ирзаазышьҭхьан Аԥсныҟа. Нас шәҟәқәак сҩызак изаасышьҭит, шәҟәқәак аинститут ахь иаасышьҭит, ус шысҳәоз еиԥхьытта иаан, аиашазы. Аха уажәы даара сеигәырӷьоит, абра зегьы еидкылоуп, нас Емма дыхлаԥшуеит, даарагьы амҩа бзиа иқәлан, ибзиахо ицоит. Сара исгәалашәоит, абри шәара шәыҟәшаҿы саннеилоз, абри Маҳинур иаҳзаалҭиит ҳәа анапҩырақәа аус рыдулара шәаҿын, Алина Ачԥҳагьы, Ламиа, абас алабораториаҿы. Убри ахаҭа нас ателехәаԥшцәа ирдырыр сҭахын, убри изакәу, изызҳәоу, хықәкыс иамоу шәусура. Ҳара хаҭала ари аусумҭақәа, Омар Бегәа аԥсышәала иҩу иусумҭақәа, аус адулара ҳалагеит 2005 шықәса рзыҳәан, официалла Аԥсуа институт адҵала. Иахьа абри атематика Аԥсны Академиа атематика, аҭҵаарадырратә тематика иалоуп. Убри аахижьҭеи ҳаҿуп. Аиашазы, раԥхьа иаҳа ирласны ҳнапаҿы иаауа џьаҳшьеит, аха усҵәҟьа ишымариаз ҳбо ҳаналага, Маҳинур лара абри аԥсшәахь ианырыҩуаз иқәрахь дыҟан уажәшьҭа Омар Бегәа азыҳәаны, лара дицымхраар илшарымызт, 82 шықәса зхыҵуаз ауаҩы абри, Иара иҳәон инапыла аҩыра, лара илыҩуан. Абриаҟара шықәса дидтәалан илыҩуаз лнапыла аҩыра, ҳәарада, иара иахьа дҳамам, аха лара лыда ԥсыхәа ҳамамкәа ҳаҟоуп. Шьҭа аусумҭа ахыркәшарахь инаҳгоит азыҳәаны ҳлыҳәеит, ус данааило Аԥсныҟа дааҳадҵаалон даҽак, ҩымш, егьыс интернетла ҳаимадан, егьи, аха иҳазхомызт. Уажәы аҵыхәтәантәи аредакциа азыҳәан ҳлыҳәеит, мызкы иадамзаргьы, нас уахьгьы аусқәа рацәаны илымоуп. Уажәы ааигәа Аԥсҳа Леон деиҭалгеит, ибдыруан, аиҭагара ус дуӡӡа лнапы алакуп. Аха абри раԥхьа ишлыргыло ҳдыруеит азыҳәан, игәаӷьны илаҳҳәан, ларгьы дақәшаҳаҭхеит. Убри азын иҭабуп даараӡа ҳәа лаҳҳәар ҳҭахуп, абра ҳҩамгылаӡакәа, лара дҩамгылаӡакәа, ҳара ҳлыдтәаланы абри анапыла аҩыра аус адулара ҳаҿуп, акакала, ҭырқәшәала иҟои, ԥсышәала иҟои еидкыланы, иара еиҭеигаз, ҳара иаҳзеилымкаауа акыр ҟалама, лнапыла аҩыраҿы лара акы лгәалҭома, акыр иашатәума, ҭырқәшәала иҩу ҳара иаҳзеилымкааз лнапыла аҩыра, абри зегьы акакала ахысра ҳаҿуп абыржәы. Убри аҟны нагарҭа амаӡамкәа дҳацхрааит, избанзар, ари Омар Бегәаа иусумҭақәа зегьы еидҳәалоуп. Ҳара иаҳдыруа ԥсышәала еиҭаго мацароуп. Урҭ ахьеидҳәалоу, рхырхарҭа закәу, иахьа иаҳзаалгаз анапыла аҩырақәа абри ижәбоит зегьы, абарҭ ишеидҳәалоу, егьырҭ аусумҭақәа еиҭагам рҟны ишыҟоу, иаҳзаалышьҭыз архив даара идууп, убра ҳаԥхьа иқәу убри мацара, аха аҭоурых амоуп. Абри инапыла аҩырақәагьы иара иаамышьҭахь пату ақәызҵаша мыцхәы аӡәгьы дҟамлаӡеит азын, Маҳанур илылшола ауаа адгыланы абарҭ архивтә материалқәа еиқәлырхеит. Абра аԥсуа, аҭырқәа, аԥсуа жәар, сара ус иаабац жәарны сахәаԥшуан, аха лара иаҳзеиҭалҳәеит Омар Бегәаа ижәарҵәҟьа абри шыҟоу. Маҳанур лзыҳәаны Бегәаа Омар ибызшәала лзы иԥсабаратәуп. Ҳара ҳзын убри иҳалҳәеит изыхҟьаз. Изыхҟьазгьы убри ауп, абраантәи ицаз, Ҭырқәтәылантәи, абра инеиз, Ҭырқәтәыла инеиз аԥсуаа абраантәи иқәҵны, рыбызшәа акьахьаанӡа, аҭырқәшәа акьысаанӡа, дара-дара реицәажәара ахатәра убри иалеиҵеит Омар Бегәаа. Насгьы еиқәирхеит. Убри ауп уамашәа иубаша, уи ҷыдала изааҭгылатәу, иара изкны ашәҟәқәа рзыҩтәу, еиқәырхашьас иҟалеи, абри ацынҵәарахра уҳәар ауазар, ажәытә аԥсуа бызшәа еиқәирхеит, насгьы аус иаруит амеханизм, иахьа аԥсуа бызшәа аҭоурых узлалацәажәаша амҩақәа. Убри аҟынтәи уажә сара Маҳанур сызлыхәаԥшуа, иашамкәа ак сҳәозар ҳәа абас ҳалыхәаԥшуеит, лара иаҳлырҵазоуп абыржәы исҳәо. Абри аиԥшьра ҳцәыуадаҩын еилкаара, иҿыцны ажәақәа ԥиҵаз џьаҳшьон, зны-зынла атерминологиа ҳанахәаԥшлакгьы, мамоу, еилукааратәы иҟоуп, иаԥсуа жәоуп, иубоит, ишԥеиԥишьи? Аԥсуа жәақәа иҟаз еихеиҳаит. Убарҭ реихаҳара азыҳәан уажәы лара азин ҳалҭеит, са сгәаныла, ҳаргьы убри ҳазааит, мыцхәы аиҭагара ҳалагаӡом. Аԥсуа бзиа длатәаны еилыскаандаз ҳәа иаԥхьо еиликаауеит. Аҩбатәи ҳара иаҳзеилымкаауа иҟаз убри акәын, амиф, аԥсуа мифологиа еихылҵырҭоуам ахьӡуп абри ашәҟәы. Даҽакала иаҳҳәозар, адунеи аҟны иҟоу амифологиақәа зегьы аԥсуа мифологиа ахылҵма ҳәа. Аиаша шәасҳәап, мифологиа закәу еилаҳкаауеит есымшаха. Убыс ирмарианы аԥсышәала иҳәеит, ажәлар анкаҳалакгьы рҭоурых мифхоит, иҳәеит. Даҽакала иаҳҳәозар, амиф аҿы иҳамоу зегьы ари ҭоурыхын. Аха убри излаауртуа цаԥхас иамоу абызшәоуп, иҳәеит. Убри абызшәа, аԥсшәа, цаԥханы аҟаҵара илшеит Омар Бегәаа. Абриаҟара шықәса аус еицыжәуан, аус ицыжәуан Омар Бегәаа, аус ицурыз, иԥшрааз, насгьы иҟазшьа ҷыдақәак маҷк ҳшәызрылацәажәар сҭахын. Уи даараӡа иуадаҩын иара иаанда аус аҟаҵара. Избандаз, ус убас бзиа ибон аус аҟаҵара, ҳаналагалак, акрыфарагьы ихашҭуан, аӡыжәрагьы ихашҭуан, зегьы ихашҭуан, аха ҳара амла ҳакуан, афҩы хааӡа ахәқәа рыфҩы ҳаҳауан, ус, ашә дасуан, шәааи ушьҭа, шәааи ушьҭа, дааҟәымҵӡакәа, ус, дааҟәымҵӡакәа аус адиулон, аус ҟаиҵон дааҟәымҵӡакәа. Нас саргьы сҿан усҟан, са сзы ирацәахаӡон, аха иахьа убас сеигәырӷьоит, убарҭ иахьа аҳҵас ишаҟа ибзиахази, иаанхеит. Избанзар, зегьы ҭырқәшәала иҩит иажәеинраалақәа рыда. Сара ианакәзаалак убри сҳәоит. Уажәы Ҭырқәтәыла зҵара идуӡӡоу, ари ииҩқәаз зегьы еилызкааша аԥсуа даҳалаӡам, саргьы снырлакны. Нас аҭырқәцәа аҵара бзиақәа змоу аҵарауаа, аиҳарак исҳәаша уиоуп, аҵара зегьы ирымоуп, аха абри еилызкааша аҭырқәцәагьы аԥсуаа рыздырӡом, аԥсуа бызшәа рыздырӡом, урҭ ркультура, рцивилизациа рыздырӡом, реилкаара уи аҟара иӷәӷәаӡам. Егьирахь, Аԥсны роуп еиҳарак абри пату ақәызҵаша ҳәа сазхәыцуан усҟан, Аԥсныгьы аҭырқәшәа рыздырӡом. Абас апроблема дуқәа иаан. Нас усҟан Аԥсны сцаны санааи ашьҭахь игәасҭеит абри зегь раԥхьа Омар ишәҟәқәа аԥсшәахь еиҭагатәуп. Избанзар, зегьы аҽакала аӡәы дҭоурыхҩуп иҳәоит, аӡәы дпоетуп иҳәоит, аӡәы дфилософуп иҳәоит Омар изы, аха Омар дызусҭҵәҟьо даҳзеилкаауам. Нас еиҭагатәуп ҳәа ҳалагеит, ибзиахеит, избанзар, иаԥсуа бызшәа еилаҳкааит усҟан. Усҟанӡа сара Кәаԥгьы сыздыруамызт, Ҷарҷигьы сыздыруамызт, урҭгьы ҽаҟьа иҳәалон, Кәаԥ, Ҷарҷи, ақыцитака, ас, ас ҳәа уигьы сирҵалон. Изхысҳәааша, Омар иԥсанҭаз аус иҳалшоз ала иҟаҳҵеит. Нас иара иусқәагьы аан, уи ашьҭахьгьы ашәҟәқәа, ашәҟәы ҿыцқәа ҭижьит, саргьы исылшоз ала даҽа усқәак сыман егьин, аха уажәы излазбо ала, ҳаԥсуа бызшәазы, ҳаԥсуа культуразы, ҳаҭоурых азы даараӡа ибеиоу аматериал ҳахатәоуп. Аха макьана уи цракҵәҟьа цқьа ажәлар ирылаҵәаны иаҳзаамҵац. Убриоуп уажәы, аха излазбо ала, абыржәы акырӡа ҳазааигәахеит уи, егьҳагым, ажәлар еилыркаартә иҟалоит. Иаҳҳәап, шәара темала еихшаны иҟашәҵома, насгьы еиҳарак изызкуи дара иҩымҭақәа, инҵамҭақәа? Нас Омар икьыԥхьу ишәҟәқәа ааба раҟара иҟоуп. Раԥхьаӡа иара абри далацәажәон, абри акалендар амшдырга. Нас убри ашықәсан раԥхьаӡа адернеқьгьы ҿыц иҟаҳҵахьан, аԥсуаа реидгылара ҟаҳҵахьан. Абри иара иҭыжьыз, изкьыԥхьыз ашәҟәқәа данылацәажәо, абригьы шәҟәны далацәажәон, саргьы пату ақәсҵон. Ари ашьҭахь иҭигаз ашәҟәы абри аԥсуа мифологиоуп. Аԥсуа мифологиа раԥхьаӡа ажурналқәа рҿы ус статиа шәҳәома шәара, статианы иҭыҵит раԥхьаӡа. Акыргьы иҭыҵит, аха усҟан иҩуан аполитикатә иазку астатиақәагьы. Уа иҩуан нас Аԥсны иазку, урҭгьы иҳарбоит, Аԥсны аҭагылазаашьа ани ақырҭцәа иҟарҵаз зегьы, нас аҭырқәцәа аԥсуаа иахьрыдырымкылоз амшалагьы урҭ усҟан ианыҩуаз ахьӡ ҷыда ихы иаирхәон, аублаа иҳәон ихьӡыз ҳәа. Сара раԥхьаӡа сзыԥхьаз убри ажурналқәа рҿы, усҟан ауниверситет сҭалан, ҿыц сааин Истамбул, ас Кавказ Kültür Dergisi ҳәа иҟаз санахәаԥшы, аубла ҳәа ианыз убри иҩымҭа саԥхьеит, ҩынтә, хәынтә, ԥшьынтә саԥхьеит, саԥхьеит, нас абри изҩыз дыздырыр сҭахуп, сҳәеит сгәанала, нас ҳаибадырит акыр аамҭа имиаскәа. Ҳанеибадыр ашьҭахьгьы, нас иԥҳа лакә сакәын, иҩыза, ицхрааҩ сакәын, убас акыр шықәса иареи сареи аус аҳуеит. Нас ари ашәҟәы даараӡа ианҭрыжь, амифологиа атәы, аҭырқәцәа амифологиа рымаӡамызт. Аҭырқәа мифологиа ҳәа акымзарак ааӡамызт, зегьы иаҳдыруаз абырзенцәа рымифологиа акәын. Нас абри убас ажәеинраалоума, сыздырам, имодахеит. Аҭырқәцәа иалагеит ари дара аҭырқәа мифологиа ирыҩуа, нас ҭырқәак даараӡа, аҭырқәа шәҟәыҩҩык, абри ароуп ашәҟәы дуӡӡа Ҭырқәтәылатәи ақьултурқәа, ишԥарҳәо, ирызкны ҳәа, Ҭырқәтәылатәи ақьултура, аха Омар Едгәа зынӡа шаҟа даҟьа ишиҳәазҵәҟьа убра ианы ихы иаирхәеит. Нас усҟан ажәларгьы еилыркааит, изасҳәаша, Ҭырқәтәыла дзықәызаат, даԥсуазаат, зегь раԥхьа абри ара иӷәӷәаны изҩыз Омар иакәын. Омар абас ашәҟәқәа ҭижьцыԥхьаӡа, нас ҳаргьы убри ҳацныҟәаны ҳаауан. Амифологиа раԥхьа, абызшәеи амифологиеи раԥхьа иргылон насгьы аҭоурых. Маҳинур, сара иахьынӡа еилыскааз, нас, адиссертациа баҿуп Омар Бегәа ирҿиара иазкны, убри маҷк балацәажәар сҭахын. Ахаанатә аҵыхәаанӡа Бигәа Омар иԥсҭазаара даара иазааигәаз аӡә сакәын. Нас иаанда ҵәаҟьа саан аҩны ҷыдала сцан, қьырала абри иара иҩны абра иаҟазар, сара сыҩныгьы абри Алина лыҩны еиԥш иазааигәаны иаҟан, есымша ҳаибабар сҭахын азыҳәа, ус ҳаибабон. Иԥсҭазаара ааигәала издыруеит, нас иусумҭақәа здыруеит азыҳәа, сара исҭаххеит хәыҷык иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩа иазкны. Убри ҳанахәаԥшуа, нас зегь раԥхьагьы убри ҳахәаԥшроуп, избанзар Аԥсныгьы ҽеила дырздырӡом, Ҭырқәтәылагьы уиаҟара дырзеилкааӡом. Абри сара иҟасҵап ҳәа исҭаххеит, убриоуп уажәы хықәкысгьы исымоу. Омар нас ҷыдарас имақәаз закәызеи, зегь раԥхьа, Еммагьы ишылҳәоз еиԥш, аԥсуа бызшәа актәи ауаҩы, Аԥснынтә иааиз актәи ауаа раҟантә иҵеит, зынӡа аҭырқәшәа алазымҵаз, зынӡа уаҳа бызшәа ззымдыруаз, ус, урҭ иааиз аурысшәагьы рыздырӡомызт. Ус ауми? Урҭ нас акультура аганала, рхәыцшьа, егьи амифологиа, уажәы амифологиа ҳәа иаҳҳәо, ҳара аԥсуаа рхы иадырхәон, ижәдыруама? Иаҳҳәап, абыржәы сара сандугьы илгәалашәон, ӡызлан, ӡаҳкәажә зегьы иаҳдыруан. Зиуа ҳәа зегьы иҳамҵоз ҳанхәыҷыз, убри амифологиа ишатәыз ҳаздырӡомызт, ус баша хәмарроу џьаҳшьон, иаҳҵон. Аха абарҭ зегьы, нас, иҵара дуун азыҳәан, ажәлар ирҿиҵааз, урҭ рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, рыбызшәа аҷыдарақәа еилкааны, убас иԥшӡаны иқәиргылеит. Иахьа сара абри аԥсуа мифологиа санахәаԥшуа, абри ах сахьа ҭыхҩындаз, ах абарҭ рсахьақәа, рбаҟақәа ҟасҵандаз ма, абри Аҟәа зехьынџьара иқәсыргыландаз ҳәа сгәы ианаанаго ирацәоуп. Аха аамҭак ҟалоит, уи ҟалоит, избанзар, макьана ирзеилымкааӡеит. Нас уи абызшәа даара ибзиа идыруан. Уи анаҩс иара аҩыра аԥхьара аԥсышәала далагеит. Избанзар, убас иҟалеит, иара иаԥхьа ицхырааҩцәа, ирҿиаратә мҩа ацхырааҩыз ауаа ыҟан. Ус, нас, раԥхьа ианнеи, амсылманра акәымзи изышьҭаз хәыҷыкгьы уи азыҳәан ицазшәагьы, ԥхьарас иҟазгьы уи акәын, ашколқәа, амодерн школқәа ыҟаӡамызт, иалагеит амсылманра аганала, нас еиҳабацәа раҟынтә иҵо далагеит. Аха аҭырқәшәа рыздырӡом ҳәа амсылманра аԥсшәала ирҵон. Уи азыҳәан раԥхьаӡа аԥсуа алфавит араб анбанла иҟарҵеит. Араб анбанла иҟарҵеит, нас ари амевлид зырҳәоз аԥиамбар иира еизкны егьин уи ала иаԥхьон егьиуан, Омар аҩыра аԥхьарагьы иҵеит абасала. Нас иара лаҭиншәалагьы иҟаиҵо далагеит, уи даараӡа иџьасшьоит сара, ԥсышәала анбан раԥхьаӡа иҟаҵаны аҩыра. Нас избоит, егьырҭ ажәеинраалақәагьы рҳәон, абни Ҷҟалаԥуа Шьрын Ефенди ҳәа иааз ахәаҷа убас иԥшӡаны иажәеинраалақәа ауп абра, даарагьы исгәаԥхоит. Нас уи аҭырқәцәа ирыман литература арезмерқәа, фаилатун, фаилатун, фаилат ҳәа. Убри нас иара иҭаны усҟан дхәыҷын, Омар уаҟарагьы ихыҵуаз. Аиеи, ихыҵуаз. Ари ажәахә салаганы уараиат, фаилатун, фаилатун, фаилат, иҳәозаап абас. Нас асгьы иргазынгьы, ашәаҵасгьы ирҳәозаарын. Нас уи ажәеинраалагьы игәы азыбылуа даҟалазаап ҳәа сгәы иаанагоит усҟан, нас аԥсшәа ус, егьи аҳәамҭақәа рымшала, аԥсуа мифологиа ус, нас иааџьасшьо аԥсуа рабиԥара. Рабиԥара аԥсуаа, убас иџьашьатәуп, убри нас саргьы даҽаџьарагьы срыԥхьеит, егьырҭ ажәларқәагьы ирымазаап. Ажәларқәа зегьы еиҳарак ани Аҭевраҭ ма Инџьил ҳәа иаҟоу, уа иаҟоу ажәабжьқәа ирыдырҳәалоит рабиԥара. Аха аԥсуаа убри иаб ианыԥса даҟазаарын Кыҷыныԥҳа Селма ҳәа. Убри иаалҿысҵаз, иҳәеит, амш хьыӡқәа иҳәеит, амза хьыӡқәа иҳәеит, нас иҳәеит, ари абиԥара уи лаҟантә исҵеит, иҳәеит. Уалаланы зынӡа иуҵаанӡа иузеилкааӡом. Убас аҷыдарақәа иман, нас абызшәақәа ирацәаны идыруан, ианакәзаалак аа-бызшәак идыруан зынӡа. Иарбанқәоу? Аа-бызшәа, араб бызшәа, францыз бызшәа, аԥсшәа, фарс бызшәа, аҭырқәшәа, уа иԥхьаӡоит иара, анемец бызшәа, анемец бызшәа идыруан, абызшәагьы рацәаны. Анбанқәа зегьы идыруан. Уажәы алатин алфавит ҳазаԥхьаӡом ҳәа рҳәоит џьоукы. Џьоукы акирил ҳзаԥхьаӡом рҳәоит. Иара кирилгьы, арабгьы, латингьы шаҟа, заҟа, саҭамыз, заҟа анбан ыҟазар, рызегьы идырԥхьон. Убри иаанагоит нас заԥсуара, заԥсшәа бзиа избо аџьабаақәа ибароуп. Насгьы зынӡа иара акультура аган даараӡа аперспектив дуун. Уи Аԥсны акәымкәа, зехьынџьара аԥсуаа рышьаҭа зехьынџьара иԥшаауан. Абри Азиа хәыҷы, Азиа агәҭа, иалызраа жәытә цивилизациақәа рҿы иԥшааны, егьирацәангьы абра иқәиргылон. Даҽакы сазҵаар сҭахын, уажәы нас ааигәа иаадыртит насыԥла Омар имузеи, убри азыҳәан шәара иаажәгазгьы рацәоуп, иаҳҳәап, уажәы абри афотосахьақәа абраҵәҟьа ҳазхәаԥшуаз, убарҭгьы, егьырҭгьы, урҭ зегьы нас урҭ амузеи аҿы рҭыԥ ҟалозар акәхап. Амузеи шәашықәса раахышьҭеи ҳаԥхыӡ иалан. Анцәа иџьшьоуп, ҳаԥхыӡ лабҿабахеит. Уи, нас хәыҷык, аиаша ҳҳәозар, сара даҽа хәыҷ, даҽа, иара иҩнгьы егьиздыруан азыҳәан, иҟалап аамҭала уажәыгьы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ари диаспора рызегьы уа аарыԥшра ԥсыхәа амаӡам. Хәыҷык Омар дызшәа сгәы иаанагеит уа, аиаша ҳҳәозар. Раҳа Омар изкны иаазар еиӷьасшьоит. Нас уи зегьы ус ирҭаххашеит, аамҭала избоит, иҭаацәагьы макьана абри ибиблиотекгьы уа иаҟоуп, иныҟәигаз амаҭәақәагьы уа иаагатәуп, раҳа даҽакала иҟаҵатәуп. Уи даараӡа сеигәырӷьоит, ас иахьыҟалаз, ушьҭа нахыс уи цәыргақәҵа мацара акәымкәа, иадаҳулаша аусқәа рацәоуп. Аҷкәынгьы даара дысгәаԥхоит иахагылоу, бзиагьы дызбеит, уигьы ҳара ҳаиԥш Бигәа Омар иныха даҵоуп ушьҭа. Ус исыԥхьаӡоит. Урҭ афотоқәа акәзааит, ашәҟәқәа акәзааит, инапҩымҭақәа ракәзааит, рызегьы Россиагьы аҵаны, иаргьы амҳәыр аиҭароуп, саргьы акопиа сиҭароуп, избанзар, ари аҭоурых иаанҳажьроуп. Уа ҷыдала исҳәап, ари иақәҭхны иаазгеит. Омар раԥхьаӡа иаԥхьагылаҩцәа дреиуан Быҭәба Мысҭафа. Быҭәба Мысҭафа иалфавит даараӡа пату ақәуп. Уи уажәы иԥшааны џьарамзар џьара ишәзыбарым. Акы Омар иман, саргьы машәыршәа сыԥшәмеи сареи аӡәы даҳзасын, ари аԥсуа алфавити адыгьа алфавит сымоуп ҳәа ҳацан, иҳамазгьы ақәырӡны, ҳаҩыџьагьы иаҳхәеит. Сара аоригинал иаазгеит, уа ирысҭеит. Убри зегьы ишәасҳәоит, ари аксерокс, фотокопиа рымоуп, убри ҟәырҟанҵас ишәыхьчар сҭахуп, избанзар, диаспораҿы раԥхьаӡатәи анбаноуп. Шаҟа ирҵаз, ирымҵаз ҳәа уигьы ҳалацәажәоит, аха уи даараӡа пату ақәуп. Нас Бигәа Омар инапҩымҭақәа рызегьы абри цырак қьаад хәыҷӡак иану ҳәа акраҟазар сара исымоу, сыԥсада уаҳагьы аанымхаӡеит Ҭырқәтәыла, зегьы акопиақәа изласылшо ала уа иаансыжьит, уигьы нас иҟало ҳаздырӡом, аха егьырҭ арахь иаазгеит. Ушьҭа аусоуп иадаҳулаша, раҳа ибзианы аҭыԥ иқәаҳҵароуп. Нас иара инапҩырала даара пату зқәысҵо ҩба-хԥа ауп, урҭгьы ҷыдала ажәларгьы ирыласҳәар сҭахуп, нас статиакгьы зҩып, аҷкәынгьы иасҳәар сҭахуп, урҭ ажәларгьы ишеилыркааша иҟазароуп. Насгьы Бигәа Омар идардеи идардхеи, урҭ иани, Бигәа Омар иани сара санду убра еиқәҵан, умбо игәыдибакылазшәа избоит сара убра, убра урҭ амузеи аҿы иаансыжьит. Усҟан исылҭеит, исиҭеит иара абри адардха ианисырба. Нас иара ихәыҷы-мыҷқәа ауп, амузеи ду аҿгьы иаҳҭеит, иқәдыргылама сыздыруам, уаагьы ауп, макьанагьы ажәларгьы ирымоуп, раҳа еизоит. Уажәы амузеи избаз ауаа, оҳ, саргьы абри сымоуп, иааганы ирысҭоит, иҳәоит. Цәгьа ибзиахеит, аиҳабыра аԥхьа инаргыланы даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, аиашазы. Абри нас уажәы шәусеицура хыркәшамҭахь инеит бҳәеит. Илҵшәаны ҳажәлар ирбараны иҟои убри? 2005 шықәса раахижьҭеи ҳазҿу аусумҭақәа хтомкны еиқәшәоит уажәшьҭа, ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсуа мифологиа, убри ихыҵхырҭоума ҳәа иҟоу иусумҭа, убри аԥсшәахь еиҭаганы иҟоуи, иара ахаҭа еиваргыланы, иара убас аублаа ирызку аусумҭа имоуп иара, убригьы еиҭаганы иҟоуп, Маҳнур лыбзоурала иҟалаз, убригьы еиваргыланы ҭырқәшәалеи ԥсышәалеи, иара убас автобиографиатә очерк «Иԥсымҭа» азыҳәаны, уаанӡа аамҭа сымам иҳәозаарын, Маҳнур дидтәаланы зҵаара еиҭагаҩ ҳәа убри автобиографиатә очеркгьы ҳамоуп. Убырҭ ҩ-томкны ршеидкылоит абыржәы исҳәаз. Ахԥатәи атом иажәеинраалақәа икьыԥхьымгьы нацҵаны, иахьа уажәраанӡа икьыԥхьым, 30 рҟынӡа ажәеинраала ацлеит. Насгьы иара хәыҷык игәы хьлашьуан, егьи ишәҟәы иҭыҵыз «Асҭамбултәи аԥсуа бжьы» азыҳәан иаҳзаалгеит иара ириашаз оригинал аҟны, убри оригинал ҳәа иԥхьаӡаны, убри аҿырԥшны, насгьы иаҳзаалышьҭыз оригиналқәа иаавыргыланы, убригьы ажәеинраалақәеи исалам шәҟәқәеи хызтомны. Даара сеигәырӷьоит убри ажәеинраалақәа реиқәыршәара рҭыжьраҿы дҳавагылеит Бигәаа Слава, иусумҭақәа аус адиулахьан, убригьы ҳусура далахәуп. Ажәакала, иаарласны хтомкны иҟоу усумҭақәа, Омар Бигәаа иусумҭақәа ҭыҵуеит ҳәа ҳгәыӷуеит. Уажәшьҭа уи агәыӷра Омар Маҳанур иаҳзаалыртит убри агәыӷра. Уажәшьҭа ишаҳзыҟаҵаҵәҟьо агәра ҳгеит. Убри инамаданы сара хаҭала слыҳәар сҭахуп, сажәа хыркәшамҭа азыҳәаны, зда ԥсыхәа ҳамам аусумҭақәа. Избанзар, Омар Бигәаа исалам шәҟәқәа рҿы цәгьала иҽааиртуеит, ишылҳәаз еиԥш, иажәеинраалақәа рзы ишылҳәаз еиԥш, исалам шәҟәқәа рҟны абри уаанӡа еиҭеигахьазгьы, еиҭеимгацызгьы иара игәаанагара ажәлар ирзыҩуан. Баша салам шәҟәқәаӡамызт. Арҭ аҭоурых далацәажәоит, инапы инкыланы, аԥсуареи аҭоурыхи. Убри ала еилаҳкааит иара, убыс ихы иԥхьаӡон, нас Дырмит дышидикылазгьы идыруан, убыс иҳәон иажәеинраалаҿы Дырмит Гәлиа иԥсаҵаҟа, уԥсаҵаҟа сыԥсы ыҟоуп иҳәон. Аха иара идыруан, Дырмит дбызшәа ҟазан иҳәеит, сара сбызшәараӡаҩуп иҳәеит. Абри абызшәараӡара иара ишеиликаауаз, ҳара иахьа абызшәа ҭҵааҩы ҳамҳәои, абызшәараӡара. Убри ҩыџьара-хыџьара иавтобиографиагьы иҩуеит. Уажәшьҭоуп, уажәшьҭа, нас, ҳара абри ҳанаҿызгьы ҳбызшәадырҩцәоуп ҳара иаҿу зегьы. Убри аганахьала ҳанихәаԥшуаз, аҽаанкылара ҳцәыуадаҩын, избанзар абызшәадырра ҳара излаҳдыруа аганахьала мацара акәӡам, даара иҭбаауп. Абызшәа шьаҭас иазышьҭоуп имифологиагьы, аҭоурыхгьы, убыс дазнеиуеит. Аха ацаԥхаарҭа ашьапыхьа шысҳәоз еиԥш, иҳалшомызт, уажә Маҳанур дҳацхраауа далагеит, аха инагӡаны ҳажәларгьы ҳаргьы еилаҳкаарц азыҳәан абызшәа иазку аусумҭақәа хԥа имоуп. Абызшәа мацара иазку. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ара баԥхьа иқәу ажәар, аԥсуа-аҭырқәа, аҭырқәа-аԥсуа ажәар. Нас аԥсуа абри 10 шәҟәы иҭижьыз, 1994 шықәса рзыҳәан иҭижьит. Ҳаиааира ашықәсан, абри ашықәс закәу жәдыруеит ҳара ҳзыҳәан. Иҭижьит аԥсуа етимологиатә жәар. Изаҟароу ббоит, абри 50 аҟынӡа инеиуеит кьыԥхь бӷьыц, абри иҭыжьны анцәа иҳаиҭеит, абригьы еиҭагатәуп. Абригьы еиҭагатәуп. Имазаан иара анапылаҩра далганы иҭижьырц ирмазеиуазаарын аԥсуа грамматика. Убри аграмматикагьы еиҭагамзар ауӡом. Сара убыс сахәаԥшуеит Омар Бигәаа ирҿиара, Абарҭ адуӡӡақәа иҳамаз аԥсуа ҭҵааҩцәа дуқәа, Ӡиӡариа Инал-иԥа, Касиа Семион-иԥа Шьаҟрыл, Ҭамара Платон-иԥа Шьаҟрыл, абарҭ адуӡӡақәа иҳамаз, Бӷажәба Хәыхәыт Соломон-иԥа, адуӡӡа дрывагылоуп абригьы. Абри, ижәдыруеит, «Алашара» ажурнал аҿы ианын, абарҭ русеицура занаҳҵазгьы убриоуп, маҷӡак абри русеицура ауадаҩрақәа иацызи, Ҭырқәтәыла иҟаз аҭагылазаашьеи, нас уаҟа иҟоу аԥсшәеи. Уи иахьатәи ҵабал бызшәоуп. Ари иҵегь инаскьагоу бызшәоуп Омар дызлаҩуа. Аха абри ҳцәыхьанҭамхакәа, ԥыхьа Маҳанур аҩыра азыҳәан илҳәо еиԥш, ҳбызшәа ҳцәыхьанҭамхакәа ишьҭаҳхыр, абызшәа аҿиара азыҳәан ашанс ӷәӷәаны иҳамоуп. Ақәҿиара шәзеиӷьасшьоит, иҟашәҵаз даара ирацәоуп. Са сгәы иаанагоит, шәара ишәыбзоураны иахьа Омар Бигәа Аԥсны дыззымдыруа даара дмаҷуп ҳәа, аха аринахысгьы абарҭ ирҿиамҭақәа ҭыҵны ианыҟала нахыс, Омар ус ихьӡ мацара, иажәеинраала мацара иакәымкәа, ҵакыс имаз аԥсуа культура аҭоурых аҿы иҭыԥ закәу еиҳа еилыркаауа иҟалоит ҳәа иҭабуп идуӡӡаны. Ҳдырраҭарақәа руак аҿы ҷыдала ҳазааҭгылахьеит Жәлар Реизара адепутат, Аԥсны аекономика арҿиара апартиа аиҳабы Беслан Быҭәба ибзоурала Бзыԥтәи абжьаратәи ашкол аҿы еиҿкаау атеатртә студиа аусура. Ари амчыбжь азы Гагратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысит уи иқәнаргылаз аспектакль ҿыц арбара. Уажәшьҭа шықәсык зхыҵуа ари атеатртә гәыԥ напхгара азиуеит аԥсуа театр арежиссиор Алхас Шамба. Аԥсышәала ирцәажәо аурыс хәыҷтәы классикцәа рҩымҭақәа ирылху ақәыргыламҭа дахәаԥшуан ҳара ҳкорреспондентгьы, еиҭалҳәеит Фаина Матоуԥҳа. Гагратәи акультуратә хан аҿы ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа лассы-лассы имҩаԥысуан. Аха шықәсык аахыс алҵшәа бзиа аарԥшуа аус зуа Бзыԥтәи ашколтә театртә студиа уажәшьҭа ҩынтәуп ақәыргыламҭақәа ахәаԥшцәа рышҟа ицәырыргоижьҭеи. Аҽны ари асценаҿы ԥсышәала ицәажәеит аурыс классикцәа рҩымҭақәа ҩба: Сергеи Михалков ирҿиамҭа «Зегь здыруа ажьакәыри», иара убасгьы «Зиминал лакә дынхон, дынҵуан аӡафаҩы». Иҳәатәуп урҭ аурысшәа аҟынтә ишеиҭагазгьы излаҩу аколорит шырцәымӡыз. Аԥсынҵры шәыманы анцәа шәҟаиҵааит. Шәаԥсуара шәагымзааит, шәаԥсуа бызшәа шәагымзааит, шәыԥсадгьыл шәагымзааит. Аҷҷаҳәа шәара абас ахәыҷқәа шәцәажәонаҵы, ҳара ҳаԥсы ҭазаауеит, ҳара ҳаҟазаауеит, ҳабызшәа ыҟазаауеит. Шәныҳәа анцәа шәҟаиҵааит, зегьы-зегьы идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит. Уара, избан узырқыҷқыҷуа? Аруа, аруа, аруа! Ҳара ҩыџьа ҳауп, сара суцхраауеит. Цхыраашьа са суҭозеи? Ҩыџьа ҳанаблак, аҩыџьагьы ҳашьҭалоит. Аксымагьы ихьӡап. Ҩ-жьак ирышьҭалар, акы заҵәыкгьы зыкуа. Ари атеатртә кружок ақәыргыламҭақәа ахәаԥшҩы иахь ицәыргоижьҭеи уамак шымҵуагьы, уа ихәмаруа актиорцәа ахәыҷқәа ақәҿиара бзиақәа аадырԥшуеит, ахәаԥшҩы ишҟа инарго апиесақәагьы гәахәара дула идикылоит. Ари акружок алахәылацәа ишҳарҳәаз ала, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳақалақьқәеи ҳқыҭақәеи рахь агастрольқәа рҽазыҟарҵоит. Аспектакль алахәцәа уи аиҿкааҩцәа ирыӡбеит уи раԥхьаӡа Ҷлоу ақыҭа ицаны иддырбарц. Уигьы машәыршәа иҟамлаз усуп. Ари астудиа аԥҵара алыршахеит шьҭрала иҷлоутәу Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, аекономика арҿиара апартиа аиҳабы Беслан Быҭәба ибзоурала. Убри зегьы аиҿкаара знапы алазкыз Беслан Ҭакиԥа, избанзар уи Алхас иагьа дрежиссиорзаргьы, аха иақәнаго инапаҿы ианыҟам, аматериал аныҟам аусурагьы даараӡа иуадаҩхоит. Иааицхырааны абри иаҳдырбаз еиӷьу ида аԥсуаа ҳзыҳәан. Ижәдыруада, абра иқәгыланы аԥсуа қьабзқәа, аԥсуа ҵасқәа, ачари аԥсхәреи ада ҳамамзшәа аныҟоу ацәажәара иаҿуп. Иҳамоу шәахәаԥши, ҳбызшәа асценаҿы иқәыргыланы иҳарцәажәоит. Уаҳа еиҳау иҟеи? Абри ҳашьхәаԥшра иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, ани ачари аԥсхәра заҟа зжәыз, заҟа ифаз акәӡам ихадароу иҟоу. Абас иҟоу аҿар ҳанрыцхраауа, сгәы иаанагоит, ажәларгьы хәыҷыкгьы аахьаԥшуп шьҭа. Ажәларгьы иахьаԥшуп, абзиара ҟазҵо дырбароуп, ацәгьа ҟазҵо дырбароуп, аԥхьа иҭызго дырбароуп, убригьы ацклаԥшра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абра анацәа шәтәоуп, арҵаҩцәа шәтәоуп, аиҳабацәа шәтәоуп. Уигьы џьара иазгәашәҭар ҟалоит, џьара шәҭыхноума, абас инаало, ирымҳәои, нас абыргцәа ааизоит, шәааи ҳаизап, ҳаԥсуара ҳалацәажәап ҳәа, ҳаԥсуара иалацәажәо, абар иалацәажәоит, ахәыҷқәа алацәажәоит. Абри еиҳау акгьы ыҟаӡам. Араҟа иаарту ахәыҷтәы студиа инанагӡо аспектакльқәа зегьы аԥсшәахь еиҭагоуп. Уи арежиссиор Алхас Шамба ҷыдала дазнеиуеит, акыр дацклаԥшуеит, џьара лшәарак амоурц ахаҿы амԥсахыртә азы. Абарҭ ахәыҷқәа срықәлан раԥхьаӡа ахәыҷтәы театр санахәаԥшыз. Убасҟан акыр исҭахын актиорк иаҳасабала аспектакльк аҿы сыхәмарырц, нас сыхәмаруан атеатр «Ровесник» аҿы. Ушыхәыҷу атеатр ахь иузцәырҵуа абзиабара ахааназы иаанхоит. Уи дпрофессионалтә актиормхаргьы, иара атеатр дазааигәахоит, дазҿлымҳахоит, иҳәеит ҳаиҿцәажәараҿы Аԥсны жәлар рдепутат, аекономика арҿиара апартиа аиҳабы Беслан Быҭәба. Алхаси дареи ҳзыҟаҵаӡомызт, ҳәа шәасҳәоит, агьи ҳаицәажәан ҳаҟоуп, агьи амчыбжьаз еизоит ауаа, иҵегьы аус ҳзыжәуа, егьырҭ ахәыҷқәагьы идшәырба. Ҭабуп. Араҟа иаарту ахәыҷтәы студиа азҿлымҳара ду амоуп, акружок зҽалазырхәырц зҭаху ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ирацәахоит. Беслан Быҭәба хадара зиуа Аԥсны аекономика арҿиара апартиа иҟанаҵаз апроект ала Аԥсны иаартын раԥхьатәи ахәыҷтәы театр. Беслан Быҭәба иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу апроектқәа рхатә ҷыдара рымоуп. Ауаҩы дшыхәыҷу илааӡалатәуп аҟазара абзиабара. Уи усҟан асахьаркыратә ҩымҭақәа дрызҿлымҳахоит, аинтерес изцәырнаго, ибызшәа еиҳа иҵаулахоит, ихәыцра аҽарҭбаауеит. Акультуратә ԥсҭазаараҟны даҟьа ҿыц аатит ҳәа ус сгәы иаанагон. Аиҳараӡак абраҟа ихәмаруаз ахәыҷқәа рыԥсҭазаараҟны абарҭ аминуҭқәа рзы ҳасценаҟны ирхәмарыз анырра дуӡӡа ҟанаҵоит. Уи абызшәа аганахьала, уи аԥсуара аганахьала, уи ааӡара аганахьала. Сара сгәы иаанагоит, идуӡӡаны иҭабуп, абарҭ зегьы шәыхьӡала идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Ари аспектакль арежиссиор, апрофессионалтә режиссиор Алхас Шамба. Аха аиҳараӡак идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп Беслан Ҭык-иԥа Быҭәба. Апроект аиҿкааҩцәа ишҳарҳәаз ала, уи аԥхьаҟагьы иацҵахоит. Иаарласны Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол ахыбраҿы еиҿкаахоит ахәыҷтәы театртә кружок. Иара убасгьы, хара имгакәа, адепутат ицхыраарала атеатртә гәыԥқәа аартхоит Аԥсны егьырҭ ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҿгьы. Агәра ганы ҳаҟоуп ас еиԥш иҟоу атеатртә гәыԥқәа ҳхәыҷқәа ишырзаадыртуа алаԥшшәырацәала ихырку, илахҿыху, илашоу атеатртә дунеи. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы ишәыдаагалоит Бзыԥтәи ашкол хәыҷқәа рықәыргыламҭа, Сергеи Михалков илакә «Схы сымаԥагьахьаз ажьа» иалху аспектакль. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәеит, иааиуа амҽышанӡа ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Исықәымтәеит иахьа, аҟызқәагьы збон, акәатақәагьы рыбжьы саҳауан, ԥыҭкгьы Базанӡа саԥхьа лҩеиуан, аха снарыдгылан, алшара сымоуит, даара злышәыцәгьаз луқәа агәҭарҭа ихьчон. Баша-башаҵәҟьа саԥхьа сыԥшуа, агәҭарҭа сыхьчон. Аӡаӡа саарбаӡеит, уаҳа акгьы. Ашьыбжь амзыҳәан џьак сызкындаз. Абри ачықь сҽавакны сзыԥшуп. Сара ажьақәа здыруеит. Урҭ хымԥада ара иааиуеит. Ара иааин, сыҽлақәыжьны иԥсыҭәеит. Баша сыбгом ажьаҵәҟьа џьара саныԥшуа. Уара, избан узырқыџьқыџьуа? Абга сышьҭоуп, абга, абга! Уроуԥшәан. Сара суцхраауеит. Ҩыџьа ҳанакәлак, аҩыџьагьы ҳашьҭалоит. Ак сымгагьы исыхьӡап. Ҩажәак ирышьҭалан, акызаҵәыкгьы зыкуам. Исықәымшәеит иахьа, аккарақәа срыцын, аӡмахқәа сырҭасон, амаӷа сахьылоз иахьабалак сшәырхит, сгәаҟит, саԥсеит, арахь акгьы сзымшьит, дара иаԥсақәа ҭыҵны схынҳәыр акәхеит. Еҳ, Лифеҭ рыцҳара исзықәшәо, шәыԥш ԥшӡоуп, еиӷьу зыԥшаарым ари абнаҿы, хәыҷык сыԥсы сшьап сабзар, нас иҟоу аабап. Хәыҷык уи алаӡам, сара схала ду уи сызцон. Еснагь аҷкәыноуп иудыруа, џьаргьы узирцомызт, ус иакәызгьы иара иоуп арыцҳараҿы сымш лыцхраауа. Сзыцхраара сҭахӡам. Шаҟа ирыцҳари уара абас уахьыҟоу? Уԥшы, уԥшы, аҩныцәа дарбан? Ашәарыцаҩ дыцәоуп. Уаала арантәи акьаҳә, џьара рыцҳарак ҳаниаанӡа. Ԥшы, ԥшы, шәақь аганаҿы. Иабоуҭаху ара шәақь? Узҿу закәи, акьаҳә, ухаҭыԥ иҭоу? Арла ҳрадгылоит, сцеит ушьҭа унеины ашәақь рҟәыҿ уҭалома? Сара иҟасҵо, сара исҳәо, жәбои? Шәақь, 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 шәақь! Иахьа сара сымчра! Аҟьеиԥа иаарыцқьаны ӷас сыԥсаҵеит абри абна дсынхоижьҭеи! Сымчра азгәасҭарц, иахьа иаасыԥхьеит ақәыџьма! Ереси Никитеи иҩызцәа бӷьычра иқәланы иааицнасылоит! Ах, ишԥарыцҳаушьаз уажәшьҭа аԥхьаҟа! Аха егьаурым! Сара ԥыҭрак сахәаҩуп, иудыруазеи ҳалашәа. Зынӡа! Схы сҭымшәоуп сшыҟоу, иуӡбаз зынӡа иҽеим акьаҳә. Ушьҭа бара хҽысырҵара балага. Абас акы ануӡба, џьара аӡәы уиазҵаар, уақәыршәақәа иаҳрымбарызи? Дарбан сызҵаара ибҭаху, сара схы, сара исхы. Хак бзиоуп, аха ҩба еиҳа еиӷьуп. Унцәа, уԥсышьа сымбааит. Аҩны аӡәгьы дыҟаӡам, иаҳагьы еиӷьуп, аҳәҳәареи аҟәаареи маҷхоит. Иҟои нас уа? Бааи, бааи, бымшәан, уажәшьҭа ҳара ҳауп араҟа инхало. Нхашьас иҳамои ҳара? Акымзарак, башьцылоуп. Аиҭа рхианы дцеит, лассы дхынҳәуазар акәхап. Бара аамҭа баша ибымган, балаган иаҳфаша ҟаҵап. Ох, ох, избахьада ашьапқәа аҩнаҿы инхауа? Ох, ох, аӡәыр ибахьоума жьашәак кны абна иҩнахан иҟамлаз? Ҳанхуан, ҳанхуан, ажьақәа зегь шынхауа еиԥш. Ишԥан, ажьақәа зегь реиԥш зынхауа абга аҩны ҩнысҵама, ҩнысҵама? Уи макьана ианумҵаз лассы ихынҳәраны иҟоуп. Хьы-хьы-хьы, ара дышцацәоума? Уаангыли, уаангыли, дҵаауеит ҳәа сыҟоуп. Абга ихынҳәит, абас бзиала иаабеит. Наҟ лганахь днаскьеит, дырхысыр сықәшәо? Сара соуп уи нас аазыртыз, бзиала уаабеит, абга. Уара! Араҟа иҟоуҵаз иагьа лымаакьаҭшәа иҟоуп, ицәоуӡами сышьҭаз? Сара соуп, аха иахьанахыс уароуп абналара зықәшәо, абга. Даараӡа ибзиоуп, даараӡа. Уҟоуҵо бызҿышәа акәшо? Сыбызқьышәа шԥақәсыршәо? Шаҟа ҵоудыруазеи аҭҟаԥшьгьы. Ухынҳәы шьҭахьҟа, мамзар угәы кыцкәыр еиԥш акылҵәара уганы уҟасҵоит. Ибадоугеит, рхыҵра згылган. Аа, усшәама? Ус шәеиҭоуп, уашьҭа ҳара ҳауп абраҟа инхало. Сара сабанхауа нас? Уи сара сус иалам. Иахьа сымшиу. Гәык-ԥсыкала иудысныҳәалоит. Сара ақәыџьма асыԥхьа. Ақәыџьма аҿаԥхьа аҭамзаара шҭоуҵар ахәҭоуп, абга. Уаҳа сыԥхьа уасугьежьны мама дыԥсаат. Ухынҳәы шьҭахьҟа зынӡаск саахгаанӡа. Ахәаша, знымзар зны суфар зуӡом. Ицама? Ицеит, ицеит, уашьҭа сара саҟара шәарҭоу ҳабнаҿ аӡәгьы дыҟаӡам. Иаасҭаххар амшә аҭыҩ ихасҵоит, нас ахәда иҭасҵаны аламқәа срышьҭашәа. Зегьы уара шәеиқәшәандаз, даара ирымчны лас. Ирымчны, хи, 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 иҭабуп иҳәан, иаразнак сыхмеихсит. Ухәы мазеи агәаҭак рыфара. Абраҵәҟьа сыҟаӡам, шәгыла! Шәаангыл! Сара схаҭагьы. Саргьы сшәоит. Сара сашьоуп зыфҩы го, сашьа, шәсышьҭала, аҩызцәа! Иҟаҵала! Иаашәырты, ари ҳара ҳауп! Ари саб хәында ибжьоуп! Иаашәырты, ари ҳара ҳауп! Ари ҳҩызцәа рыбжьоуп! Зегьы ашкол аҿы! Мшыбзиа, сашьа, мшыбзиа, сҭаца. Уоура, ушәақь удысныҳәалоит, сашьа. Иҭабуп, алаф умҳәозар. Иара ашәақь ахаҭа абаҟоу? Иаҳбар ҟалару? Уа, уара, ари џьбо ашәақь! Е, ашәақь алакьысра ҟалом, иҟалаӡом! Уо, уара, ишәақь хаҭоума? Ааи, џьоушьа, сшәақь хаҭами нас. Ажьа! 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 Нас иахьа араҟа шәынхалоит, ус аума? Сыздырам, аӡын ааигәахо иалагар, амца аҭыҩра схынҳәуп. Уара ҳуԥшӡоит? Аа, сызцәыӡ шәыԥсы шԥаҭаз? Уара иудыруеит ҳаԥсы шҭаз, усҟан уара ҳара уҳацын. Ҳазегьы абга ҳаицырцәыргылеит, қыџьқыџьоуп ҳаԥсы шҭаз. Сара ушьҭа сқыџьқыџьӡом. Уи иаанаго ашәақь ану, уи ишьра зегь мап ацәукит ауп, инарыцҳарас ҳаицын, инбзиахахыз ахеит, ус аума? Арахь ҳара ҳгәоуа, арахь ҳара ҳгәырӷьо. Сазыԥшымызт уара уҟынтә ажьа абас еиԥш ахымҩаԥгара. Сара шәақь сымазҭгьы, зынӡа даҽакы акәын схы шымҩаԥызгоз. Уи ибзиаӡам, уи даараӡа ибзиаӡам. Ашьшьыҳәа! Ақәыџьма ауаҩ. Ақәыџьма? Ажьагәыра фҩыгоит, аџьма фҩыгоит, ауаса фҩыгоит, излазбо абга чарак ауазар. Ашәқәа арты абга, асас дуҭоуп. Абгаҳәа аӡәгьы дыҟаӡам араҟа. Иҟода нас уа? Ҳара ажьақәа ҳауп, ҳаҟаӡам шәақь имоу. Оҳо, раԥхьа ажьақәа сфап, нас ашәақь ашьҭасҵап. Ус инасыф иузыфозар ааба. Иуҭаху ҳара ҳҟынтәи? Абгаҳәа аӡәгьы дыҟаӡам араҟа. Шьыбжьхьада сыфеит? Шьыбжьаҭамзаара ҟалҵеит, шьыбжьха ҟалоит, аԥыхьа ужәааны. Сара кьасақьак ауп, знымзар сузыхәарцоит. Рыуаҩы! Рыуаҩы! Умшәан, еизаӡом, ари уажәыҵәҟьа ҳцоит. Сышьҭала, аҩызцәа. Еи, шәара уа, шәхынҳәы! Ихымҩаԥгашьа дахьуазар акәхап. Уи бзиоуп, шәааи ҳхынҳәып, аҩызцәа. Исхашҭыз уаҵәы ашьыжьымҭан шәанаауа, акапусҭа заабга, аха еиӷьшәала шәана. Сара абгалаџь ақәыџьма ирасҳәеит, ишәыламгьы аиҭабу шәымҳәар алшоит. Ари ихьымӡӷуп, ари иԥхашьароуп, ари ламысдароуп. Ишәҭахымзар ишышәҭаху шәца наҟ. Уахьуеит сыҟоуп, арыцҳарақәа анрықәшәалоз иуцхраауандаз, макьана еилкаам аԥхьа уԥеиԥшхараны иҟоу. Шәсышьҭала, аҩызцәа. Еи, узанхеи? Уара, нани, нани, саҳәа, ахәыҷы сангылоит, сангылоит. Сангылоит. Аиеи, нас абра дышәмаҿу ушьҭа, саргьы ацәа сакит, шәааи ҳацәа. Ҳҩызцәеи ҳареи ҳахьеиҿҳаз даара ицәгьаны иҟалеит, уара зынӡа ашәақь алакьыс. Уаасԥырхагамхан, сара ацәа сакит, сыцәа. Ашәақь еиҵаӡам, еиҵаӡам! Ашәақь еиҵаӡам, еиҵаӡам! Уи иаанагои, шьҭа ари ашәақь баша лабак иҩызоуп исхымсозар. Уара, уара, цәгьа наӡашәа. Мама, Урҭ уи еилкаара ианбахьӡеи? Аиашаҵәҟьа иасымҳәаӡеит. Ҳаццакроуп, џьара рыцҳарак аниаҳҭахымзар. Шәсышьҭала, аҩызцәа! Тук-тук-тук. Сара сабацо, нас исырхынҳәӡом. Инамуӡахь зегь реиҳа хәыҷык сыҭеит. Еи, нас ухәыҷӡоуп, усҭап уаԥсу. Снеиуама? Иҭабуп акьаҳәа ахьаан исхашҭуа. Идырла, ҳара шьақәа ҳгәы рызуп абга. Амала исыгәдыруа, уара даараӡа сгәаԥхоит. Иҟалои сугәаԥхартә еиԥш? Уара уҟәыӷоуп, угәымшәуп, угызмалуп, шаҟантә сушьҭалахьоу, зныкгьы усымбаӡацт. Уара ажьа уакәӡам, уара апрофессор ихаҭа ԥсыҭа. Иуҳәоит аха. Исҳәоит, изысымҳәои, уара ушьҭа ҳаԥхьа зегь реиҳа уӷәӷәоуп. Сыӷәӷәами нас, уаангыл, уажәы русҟа сцәырҵуеит, ҳаицәажәап. Снеиуама? Уаб ҳаҩызцахап абга. Даара сгәы иахәон са сзы. Иуҭахызар, сара сышҟа усура сузгоит. Иҟоуҵои, усура рацәоума? Усурас иҟоу џьоушьҭ, шьыжьымҭан шаанӡа угылеит, аҵеџь иҭыганы аӡы ааугеит, утәеит, уԥсы ушьеит, адашьма уԥсеит, утәеит, уԥсы ушьеит, ашә урхиеит, ачанахқәа уӡәӡәеит, утәеит, уԥсы ушьеит, абри акәзаап усурас иҟоу. Ишоуи изын нас? Уи азын сара суеихсӡом. Ачмазаҩ нас узыԥшаауа? Сара уи аҩныхьчас иҟасҵоит, азынџьыр аманы ибаазаап. Иаҳҿоуҵалои нас? Ишԥар ишәҭахи? Ажьа! Аҳа, аҳа, сара еиԥш иҟалар бзиа збаӡом! Ажьа сҵауӡа сцоит, адәахьы усура сҵауӡа сцаӡом! Нас акәашара сыргап шәаԥшхысуа? Нас уалагар Зегь бзиоуп, уажәшьҭа урҭ џьаргьы исцаӡом. Ишәзааҳаӡбаанӡа. Иҭабуп ҳашьа, иҭабуп ҳҩызцәа, шәацхрааит арыцҳараҿы. Ҳара еснагь аӡәи-аӡәи ҳаицхыраауеит. Саргьы сҭаурхон, ухгьы ҭаурхон. Акыр шәыӡбама иаасзыӡырҩуа? Сара ус, сара ус! Закәан аҭыԥаҿ угылаз акы сҳәоит, сара избахьеит уара шаҟа угәымшәаз. Сара издыруеит урҭ ирызлатәу, урҭ ашәақьқәа иреихстәу. Уи ҟалашьа амаӡам, ашәақь иҵаӡам, иара ахаҭа абаҟоу? Абар арахь иҟоу наҟ исԥырџьгәа ҳазынаҭо. Ари изакәи? Ашәақь иҵоуп. Ишԥа, ишԥа, ишԥа иҵоу? Уара убаԥшыз, угәы ишаанагеи ашәақь иҵаӡам ҳәа? Абраҵәҟьа гәылҵәак сырԥшуа ҳрышьцани? Ус аӡәгьы дҭаԥшӡом. Мама, нас изымхысыз ашәақь? Избан акәзар ихумыршлаӡеит, ашәақь раԥхьа ихыршлатәуп, нас ауп ианхысуа. Ҳдәылҵыр ҟалома? Уажәшьҭа шәызегь шәнаскьа-ааскьа. Уара уаангыл. Уажә унеины ашә аартны абгеи ақәыџьмеи аауишьҭуеит, еилукаама? Избан? Ус аҭахуп, инагӡа-аагӡа. Еилыскааит, еилыскааит. Шәцоит, ашә аартуп. Шәнапқәа шәкәашара. Шәнапқәа шәкәашара. Усзыӡырҩ, абга, усзыӡырҩ, ақәыџьма. Ҳӡырҩуеит, ҳӡырҩуеит. Ашәақь иҵоуп, еилкааума? Еилкаауп, еилкаауп. Аха сара сшәеихсӡом. Абри амҩахәасҭа жәбо? Иҳабоит. Абри амҩахәасҭа аанҵәаанӡа шәаныланы шәцала. Адаӷьқәа ахьыҟоу шәаннеилак, уа анхара шәалагар ҟалоит. Ҳабнаҿы уа шәхабар ҳамбароуп. Шәцала! Ҳабна шәанылҵлак, шәнапқәа шәышәырлахар ҟалоит. Сара ус! Сара ус! Ҭак, џьыкәын уҭыԥаҿ угылаз акы сҳәыц! Ибзиан ианҵәо, зегь бзиоуп. Абгеи ақәыџьмеи уаҳа арахь ихынҳәны иҟаӡам. Џьара аӡәы изыҳәангьы ари ахҭыс ԥышәак иаҩызахап иаԥхьаҟа. Сара соума изҿу сакәу? Џьара аӡәы аҽхәареи ахы мацареи даарҟәаҵны аиашьарахь ихы ирхан ҳәа сыҟоуп. Сара соума изҿу? Уҭыԥ аҿынтә сҵааӡомызт, ушьҭа еилкаауп ҳашьа зыӡбахә имоу, зегь раԥхьа ҭамзаара шьҭаҵеик ыцәҳәыцә. Саҭашәымҭан, сашьцәа, саҭашәымҭан, сҩызцәа, сара уаҳа ҟасҵаӡом. Уажәшьҭа шәаала, абгеи ақәыџьмеи рыхьӡара азгәаҳҭап, шәсышьҭала, аҩызцәа! Иахьа.